Шайн дахарехь мел оьшучунна тема дан хууш хилла бу нохчий. Хуьлу де истанг дар а, исхарах бедарш тегар а, кога йохьа мачаш яр а, маша бар а, хӀора доьзалехь шаьш шайна тоьган дан а, тӀера гӀуллакх дан а говза адам хила дезаш хилла. ХӀинца санна таронаш, аьттонаш боцуш, бехачу царна куьйга говзалла ца хилча, юург хьарам хеташ заманаш еана. Вай тахана шуна довзийта аьлла билгалдинарг истанг дар ду. Цу гӀуллакхна шен дененера схьа говзанча Исрапилова Раисас тахана и агӀо схьахьоьхур ю вай. Вай тахана гайтаман жимо истанг дийр ду, доккханиг деш вайн дукха хан еза. И жима истанг деш вайна оьшур бу тӀаргӀа кӀай, бух кӀай хир бу вай, бустам баьццара хир бу. ТӀаккха оьшуш дерг саба, довххий, куьйгаш доха ца дайта каранаш, тӀаккха бустам баккха тукар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай бух дӀаболабо. ТӀаргӀа иштта охьабуьллур бу вай. Дукха томма а ца буьллуш, хьалха жимо истанг деш хилча вай. ХӀара истанг дечу заманахь хӀара худалур долуш ду, цундела вай чаккхенехь болу барамана кхин ах тӀетухур бу. Дуьххьара хӀара истанг довзийтинарг суна, Дала гечдойла, тхан денана ю-кх. Тхо, хӀаъ, ша деш яра, ша елча, ша юкъахьарчо хир ду-кх аьлла дина истанг ду, хӀинца а и лелош ду. Диканна, вонна и юьртахь дӀасадоккхуш ду. Беснаш вай мелла бецах даьккхинарг, гӀошех даьккхинарг, шен-шен хан-зама хилла-кх и басар деш. ТӀаккха хӀинца тӀом болчу хенахь вай тӀом дӀабаьлла хан яра-кх и, как раз хӀара ас сан коьрто хьалоцу хан ю-кх и. Тхо каникулшкахь цӀа даьхкина долуш, тхан денана хӀара гӀуллакх тӀехь тӀекхаьчнера тхо. ТӀаргӀа, Хасавюрта яхана тӀаргӀа къаж байтинера цо. ТӀаккха мелла цо машинкица къаж байтича, всё равно куьйга хьажа везаш вара-кх. ТӀаккха цуьнца охьаховший тӀаргӀа къаж бора оха. ТӀаккха и охьабуьллуш, чохь кегий ма яра, чуьнаш арахь аьхкина зама яра и. Арахь цуьнца и охьабуьллуш, тӀаккха шен и мелла нийса биллина бу, иштта цхьа тхуна тӀаьхьа тидо еш. Иза а хилар, шен и довххий царна и тӀада дина. Сабан кхоам беш боллушехь, хӀетахь-м иза тӀекхочий, хӀинца санна и алсам дацара. ХӀетте цхьа дика детта хила нислора-кх цунна и истанг. И датош шен накъосталлин гонах дӀадовла олий, тхо иштта и цунна и межарг карчош гӀо деш нислора. Кегий долуш-м лаа ма ца лаарий, иштта тхайн ловза кхидолу самукъа дара тхан. Но мелла баккхийчаьрца озадалий, яхье девлий, иштта цхьа хӀетахь-м и ас леладарна хӀинца цунна сайна баркалла бохуш Ӏаш ю. Ас и хӀетахь иштта тидо ца йинехь, я цунна гӀо ца динехь, хӀара болх суна бевзар бара аьлла ца хета суна. Муьлх-муьлхха а тӀаргӀа мегаш бац бато, цуьнан а шен къайле ю. Шен заманчохь вай махкахь тӀера гӀуллакх гӀарадаьлла хиллехь а, хӀинца лехарх карош бац оьшуш берг. ХӀунда аьлча уьстагӀий, жижигний бен ца леладо. Шен хеннахь лоргаш ца хилча, дола деш ца хилча, церан чо морс болу. Морс чоьш вовшах ца лета, мел дато гӀортарх. И бахьана долуш истанг лелош болчара вай гонахьа долчу мехкашкара оьций шайн гӀуллакх до цунах. ХӀинца хӀара иштта хьаозийча хӀара хьайолуш йолу еха мас ю, и истанга иштта шен яхаллехь, дахаллехь диташ ду. ТӀаккха цундела хӀинца цхьана агӀор и ца датийта, шина хӀинца пурх-пурхалла дилла дезаш ду кхара. ХӀинца хьуна стоммал мел еза, иштта дуьхь-дуьхьал дерзо йиш йолуш ду-кх хьан? Ду. ХӀинца мелла а томмал лелабой, тӀаргӀа лелабой? Том лелабо, но вертана вай важа машинкица къажбина кардачос олу-кх цунах, хӀинца хӀара иштта нийса а боцуш, вуьш цхьа бамба санна болу тӀаргӀа буй, и лелабо. ТӀаккха ахьа мелла ван буьлча куьйгашций хьожа хьо хьайн таммале мичахь, хьо шин куьйго ӀегӀор вац хьо, том юткъе меттиг ю, цо билгалйоккху. ТӀаккха хӀинца иштта ахь леррина охьабуьлчий, юткъа меттиг нисло. Ахь куьйгаца хьаьжчи, хӀинца хӀокхахь юткъа хета суна, хӀокхахь ца жима. тӀеюьллур ю вай, важа пургӀалнехь берг тӀебилли. Хьалха, хьалха биллинчохь ютӀа а хетта, кхин тӀебилли, кхин куьйга хьажа. ХӀаъ, да. ХӀинца вай нислуш долу истанга цхьана дуьткъий, вукхана тому ца хилийта, цунна хьожуш ву иштта мела. Хьала мел шорта лер хьо тӀара вай ери? Дер ери. ХӀинца ам ю далахь, хӀинца нах хьалха санна иштта пайда ма ца оьций. ТӀаккха дукхахболчарна хаа а ца хаьа, хӀинца истангаш лелош берш мила-мила ву ца хаьа, тӀаккха шайн эца тӀаргӀан дан хӀума а ца хуьлу царна, цара и дӀакхуьссу. Нисбала там бу и суна, хӀинца вайна оьшуш болу, и цхьа мелла а кӀеда болу тӀаргӀа. Но и легӀа а беза, суна хьан мел беанарг-м ца нисбелла, суна я и къийзош дукха онда хуьлу и. Иштта цхьа мелла истанг цхьа дукха тӀех къийза а ца деш цхьа хӀинца. ХӀинца, масала, и тӀаргӀа, хӀинца кхечу республикера баийтинарг мелла кӀеда хуьлу. Церан мелла алссам даьлла ду и гӀуллакх, и тӀаргӀа лелабар. Вай атталла хӀинца уьстагӀий жижиг ца ду, давленеш хьалайолу бохуш. ТӀаккха жижиг, тӀаргӀа лелабар-м дуьйцур дац. ТӀаккха цундела вай тӀаргӀа мелла морса баьлла бу. КӀеда а хила безаш бу, тӀаккха мелла и чохь цхьа къийзош хилча, мелла цхьа дегӀан паргӀато хила ма еза. ХӀара хӀокхунах долу дарба хиъча-м, хӀара массо а чохь, массо а бедар чохь мел йолу хӀума тӀерах латтор яра адамо. ХӀинца мода ма яьллий вайн кхечу синтетикан кхин. Ну, хьалха тӀерах мача бӀоржамаш эр ду-кх вай. Уьш лелош хилла ши ког шеллочун я дагар долчун. Аса-м хӀинца беран дагар ду дӀаса аьлча, сразу и мача тӀе юху, буьйса йоккхуьйту, кога юху. Дагара цхьа а молха ца молуш дӀадолу. Ах, оццул цунах болуш болу пайда хиъча-м, хьалхе тӀерах хӀума чохь хилла-кх, мача хилла, бедар хилла, тӀаккха кхин хӀума ца хилчи, гӀодаюкъ жима лазъяьлчи, и тӀерах гӀодаюкъе шарф йихкичи гӀуллакх хуьлуш хилла. ТӀаккха легаш лаздевлчи, хьалхе вай компресс еш ма хилли, и тӀерах шарф йохке. ТӀаккха мача ерг, ах, гоьнаша тӀерах, юргӀанаш тӀерах, массо а хӀума тӀерах хилла вай, хӀинца атта дӀадерзадо, аллергия ю, нец лета олий, ца лелийча лета и нец, лелош хилчи, цхьанне хӀуманна нец ца лета. Декъа мел а, лело гӀиллакх а, бен гӀирс а маьӀне хилла вайнехан. Кхоллархьама кхуллуш хӀума а ца хилла. ЧӀогӀа долчу низамца шайн го къуьйлуш, Ӏалама а, бусалбане а, гонахь долчийн а мотт шайн маттах хӀуттуш, хене бийларо гӀо деш хилла йохк-эцарна тӀехь семо ян. Багахь дӀаала кхечун мотт ца хааро бусалбан матто а олуш хилла ала леринарг. ТӀаргӀа буьллуш хи дохаделла вай. ХӀинца ши куьг лардархьама вай каранаш тӀе догӀун ду. Хи чохь дукха леладар бахьана долуш куьйгаш лачкъадовла хир ду. Саба. Саба, ну, шолучу ма ю сабанца. ХӀара саба хӀунда леладо, хӀара тӀаргӀа вовшийн иштта чучча баха безаш бу, вовшийн беттачийнахь. ТӀаккха мелла шаршийта. Декъа хи доьттина вай, и дӀасахьекхийчи, цунах цхьа хало детар ду-кх. Хьожа йогӀу саба мегаш дац, да? Дера мегаш ду. Хьожа йогӀу, Ӏаьржа саба мегаш ду. Дукха добавкаш ца хилчахьана, вай натуральный мелла долу. ХӀинца файри лело мега, но хӀола цунна только юьхьанца. ХӀара вовшийн лацабелчахьана и тӀаргӀа. А кхидӀа Ӏаьржа сабано, хозяйственный сабано дика датуьйту-кх. ХӀара тӀе а тесна, тӀаккха саба хьокхуш вай. ХӀара довха хи хӀунда лелош хилла, хӀинца и цуьнан мас ю, и цхьа чешуйкаш йолуш иза ю. ТӀаккха и шо довха хи ма кхеттина, вай корта буьллучахьана саба доцуш, вай корта муха буьллу довха хиций? Бетта-кх вай меш. ТӀаккха а саба хилча, мелла шера а хуьлий кӀадло. ТӀаккха хӀинца и довха хиций, хӀинца шен шоковый состояние хуьлий, и чешуйкаш хьаелло, тӀаккха чучча гӀорти, тӀаккха нисло цуьнан батара. Тхан денанас хӀара лелочу хенахь, хӀара моменташ хаа ма ца хаьара, ша иштта тӀаьхьакхиа воьлча, тӀаккха уже билггал йолу и мел йолу нюанс. ТӀаргӀан чекх башу бийш бу вай. Инзаре болх хилла хӀара. Цхьа массо а хӀуманна тӀехь кхин, ну, хало йоцуш цхьа а болх бац. Ахь мел бичи, цунна цхьа тӀаьхьена, тӀаьхьакхуьур воцуш, цхьа оццул, цхьа инзаре болх бу хӀара. Бустамаш, беснаш, массо а хӀуманна цхьа шен-шен хӀинца хьо и болх бан волавелчий бен хьо и хаарш лагӀа ма ца воллой. ТӀаккха мела хӀинца тохка ас бинчу балхана мела керла хӀума Ӏемина-кх суна кху шара. Вайнехан вертанах лаьцна дийца дукха ду. Этнографаша шайн белхаш тӀехь яздо, къонахчо верт даржийча, шен агӀонехь хуьлуш хилла. ДӀахьарчийна хӀоах дӀадихкийча, букъ тӀехьаша аренан шортенаш йолуш. Муьлхха а хенахь баӀхьа хеттачохь шена схьадаста. Верт ламархочун духар а, четар а хуьлуш ду, дорт цунна дуьхьало йо. Цуьнан юкъахь герз хьулда а, стелан хаьштиг санна шаьлтан гӀадлаца а аьтту хилийта. Хийла дика динчу вертано хӀоан молханах а, мисарботан туьрах а кӀелхьарваьккхина меттигаш дукха ю. Ткъа мостагӀа тоьлла вер нислахь, вертан юккъе а вуьллий, тӀеман майданара аравоккхуш хилла. ХӀинца даже бедарш еш, хӀинца хӀара момент шу, хӀинца хӀара йист нисъярий, иштта. Эцу тӀехь хӀинца айса истанг деш, дӀахадийчхьана йолуш йолу со, хӀинца истанг деш, мелла и йист нисъян гӀерташ. Оццул. Лерина. ХӀаъ, лерина, хӀаъ. Лерина хуьлу, тӀаккха эрна юха къахьегар хуьлу-кх, юьхьанца ахь цхьа йист лаьцна дӀа ца нисдича. ХӀинца лацалуш мел Ӏа деза? ХӀинца лацалуш шай, хӀинца хан цхьа билггал ца хаьа суна, шен-шен цхьа. Ну, цхьана эха сахьтехь иштта. Мела, хӀинца хӀара-м дуьтух ду, хӀара-м сиха дер ду. Том хилчи, мела цхьана эха сахьтехь иштта куьг хӀума хьокхуш цхьа. ХӀокхунгара оьшург шена хаа а хоуьйтуш. ХӀинца хӀара дукха дато йиш яц вай тӀе бустам билла беза дела. ТӀаккха мела и вай датийчи и бустам цо тӀелоцур бац. ТӀаккха цхьаьний датоша вай атто хир ду. ХӀара баьццара бос хӀара санна иштта пурхалнехь, шозза сар тӀаргӀа вахьа а биллина, мела иштта куьг хьакха кечдина изина, но датийна дац хӀара, иштта мела гӀиргӀа датийна ду. Бустам баккха, тӀаккха вай кехат тӀехь цкъа бустам баьккхина. Юха хӀокху тӀехь хьахадор бу-кх вай. ХӀинца оцу тӀамар юй ахь тӀейиллина йолуш йолу? Цуьнан мотт хууш цхьа а вуй вай? Мотт хууш берш бу, хӀинца этнографашций, историкашций болх беш ма бай. ХӀинца со хӀуманна тӀехь кхиа гӀерташ. Цара хьадуьйцу, хӀинца со къомах доьзнарг. ТӀаккха вай хӀара иштта мела, иштта йолу хӀуманаш перенять йина йолчух тера ду. Кастане олу-кх баккхийчу наха, цига дигчи. ТӀаккха цӀера арадале ма хилий вай истангаш? Хилла, но хӀаъ, хилла, хӀинца и хууш верг, билггал хууш берш, уьш хӀинца баккхийчу нахаций, этнографашций иштта болх беш дам ду тхо, хеттарш деш, тӀехь кхиа гӀерташ. Масала, ахьа болх беш хилча, хӀун до ца хууш беш хилча, цхьа доцург ма хуьлу цунах. ХӀинца ламаз куз беш цхьа кӀира, ах кӀира уьш, садаӀа ма деза и тӀаргӀано. Хьо цхьана дийнахь и датийна валарх дуьхьал болу и, шена ца лиъначул тӀаьхьа детар дац, шега са ца даӀийтча. Ну, оцу хенахь и цхьа куз бичхьана, кхидӀа долу хӀума шайн тӀехь кхиа гӀертачул хӀуманна уже шайн тӀехь кхуьур бу. Ну, кхин дукха хан ца оьшу-кх. Хаа луучунна, и гӀуллакх дан луучунна. ТӀаргӀах маша буца а, деза а дорах исхарш дан а нохчий дукха хьалха Ӏемина бу. Цу хьокъехь вай Ӏилманчаша шаьш язбинчу белхаш тӀехь и хьаха а до. 1898-чу шарахь Къилбаседа Кавказехь 7 миллион 440 уьстагӀ бара олий, 750 пунт тӀаргӀа а боккхуш. Цо билгалдо вайнехан тӀаргӀаца бен белхаш цу заманчохь гоьбевлла хилар. Ши бос, Ӏаьржий, кӀай хуьлуьйту вай. Уьш дика йистангаш датадина, цуьнах бустам баьккхина, хийца а хийцина, вовшах туьйгуш хилла. ТӀаккха иштта тӀедуьллуш хилла. ХӀинца современный махаций болх беш, иштта а ду. Йистанг кийча. ХӀинца хьовса-хьовсана реза ду-кх вай балхана. ХӀинца юха хӀора сетка тӀейиллина, жима тӀедижо ду-кх вай хӀара. Хи кхочуш долуш ду тӀе. Мела. ХӀаъ. Ну, хи тӀаргӀанца бухьа болчунца долуш ду вай. ХӀинца кхунна сов яьлла хӀумаш иштта мела. Эхь деш долу гӀуллакх хьо уже цхьа билггал хууш ма яй хьо хӀун деш ю. ТӀаккха мела цхьа ойхьа хьоза хьайна уже. Иза ца луш, хӀаъ. ТӀаккха цо иштта мела цхьа баркалла эр ду кхунна, хаза нисъелла. ХӀинца бустам нисби вай. Вай реза долчу агӀор. Жима юха куьг хьаькхна. Мела меттах даьккхина. ТӀаккха карчор ду-кх вай. ХӀинца шега хӀун боху хьуна хиъна? Аха, шегара хӀун оьшу, шегара хӀун деза хьуна хиъна. ХӀинца вай хӀара карчор ду. Юьхьанца мела иштта кӀийдо иштта. Шен билгалъелла уже дечу. И сиш дата дегой? ХӀаъ, йо. Хьажал вай, вукху агӀор дерзичи. Да, и? Кхузахь го? ХӀаъ, хӀаъ, билгало йо. ХӀинца шен цхьа гӀирах цхьа гаргалгаш йолуш санна, иштта нисло-кх цунна и. ХӀинца хӀу агӀор. ТӀаккха цхьатерра дата лууш хилча, массо а агӀор цхьатерра хьовзо, керчо деза. Дукха тӀа дан ца деза хӀара, ну, цу шинна ца оьшуш долу хи мела хьа лой, и мел дета а дой, юкъара хи дӀакъастош. ТӀаккха доккха йистанг деш, хӀинца хи дӀадаккха Ӏовда аьтто ма бац и цунна. Иштта хьовза а дой, иштта дӀахӀоттош хилла. И хи Ӏовдалийта. ТӀаккха юха довха хи дотти, юха болх беш хилла. ХӀара мела карахь керчор ду вай, мохча агӀор дац. Ну, доккха йистангца, хӀаъ, жима къахьега деза. ХӀинца хӀокхо ас меллаша карчош ду, ну, шена ца оьшуш долу хи цо хьалуш ду. ХӀара хӀинца арахьа бехачара дой хьоьга, шайн-шайна и дацархьа олий, шайн лаамаш кховдабой хьоьга йистангаш, заказаш? Дукха болчара арахь болу вай дӀасабахана нохчий бу хӀинца, мела безам хеташ, цара дегайовхо эр ду-кх вай. Реза доцучу агӀор иштта дакъадалле мела, Цунна дакъадан мел хан еза? Дакъадан хӀинца доккха йистанг. Мела хӀинца и иштта хьарчадина, дӀахӀоттина хи Ӏовдаллийча, юха даьстина. Ну, температуре хьаьжна хуьлу, малх кхетта дийнахь, цхьана дийнахь дакъало и. Малхе даккха йиш ма яц, яц, ӀиндагӀе дакъадалийта деза я муха деза? Малхе даккха йиш ю. ХӀинца муха прямой солнечный лучеш ца хилча хьуна. ХӀинца ас, например, хӀокху арахь эццахь йисте уьш дӀахӀотта эццахь дакъадо. А хӀинца вай чохь Ӏа хилча, вай чохь хилча батарейка юххе мега иза? Мега. Мега? ХӀаъ. Ну, иза мел хуьлу хаьа хьуна, мелла иштта цхьа охьа хазделла хила дезаш ду-кх, хиш дуй цуьнан, уьш охьа Ӏовдадалийта. А ваделча мелла и ша долу хила лаьтта доцу дакъадалар хала хуьлу цуьнан. Мох кхета безаш бу-кх цуьнан. ХӀаъ, мох кхета безаш бу-кх цуьнан мелла. Жима йисташ нийса а йина. Дакъийчарна даьлла хилла. Так, нийса ю хьуна. Вай йистан кийча ду. Вай лахьанчу материалах аша пайда эцна хир бу аьлла тешна ю со. ТӀарах лаьцна дийца дукха ду, вай-м цуьнан кхозлагӀа дакъа бен дийца а ца ларий. Лазаме ду зударша и агӀо теснийтар. Белхеш беш и къежбен зама юхайогӀур яц, амма вай тешна ду нохчийн хӀусамашкара и беркат хедар дац аьлла. ТӀерах пазаш лелор а, пухан бойнаш тахкар а къоман хатӀах ду. Европехь брендан коллекцеш еш шорта мах боьхуш юхкуш хуьлу уьш. Вайн баш шовкъе дац цунна. Делахь а, кханийн Делехь ю, сатийсар вайгахь ду.